Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík September 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Háliya hoilam de Mog bagir boyan ekkán. Yíanottú te bicí perecani dahá zar, aijja sobut aigiyé. BBC News ot cúkkurbare 1 tarík Septemboror, 31 tarík Agostor cúkkurbaror zibá boyan asé, boyan híbar mazé uggúa de asé buddí goróyari BBC mazé interview diyé, zibá Mogor fokké ham goré. Moge goittó saádde ki? Tóile same to same din íbar mazé Irrawaddy News ot, Irrawaddy News or mazé, tuáñra nai, zete neli no fare híte boyan diyé. Boyan uggúa diyé de, boyan híbar mazé ítar cókol bicí, íte ziyán hoór ítar mukót yían nái. Íte ziyán hoór ítar mukót yían nái de hétalla. Toh manúic ókkole bicí sawat faiyé ítar koum uddá. Irrawaddy News or editor cók zibá asé, íba ín óilde boro buddí ola. Fonná ín fori baade goródde óile, tóile ín notte háron muckil asé. Bakiyó aijja cis yían kúlasa ói giyói, ónora bekkúne fúni faribá. BBC News olaye ziyán hoór, yíanottú ónorare fúnibolla kissú di feçaiyum. Foila cúrur mazé añárar Nobi Husen sáb dóra foijjé, íbar bái uggúa, íbar sáñti dui sair zon dóra foijjé en hoódde. Toh besarar cókol surot de bicí hóraf dahá zar, bicí perecanir hálotot dahá zar, dóijje de yíano sóiyi. Toi koumor nuksan eriya, uçór kiyá, wanted bonor kiyá, dóra hoór kiyá. Toi ín hodún hotá ari. Toh zibá Ruáingga ARA buli hoiyóre, ARA buli hoiyóre, laldiya maldiya uikká tikká hoggúa manúic zon loiyóre olfatari zettaran goijjé, e duririya. Te inde furai giyói fán, furai giyói yó kengori hoitám, furai giyói fán lager kula hale. Neta dóra foille, neta mori gile goi cis íba hom táke. Cis íba hom táke. Toh íba de giyói de héndilla mikká ekkán lagera. Baki faida nuksan hoódde koume zettaran faiyé eri íbattú. Toh nuksanor hotá taniyóre hoilé íba dóra foijjé nuksan kiyá gorór en hoó, faida óiye hoilé ki faida faiyé síyan hísab de en hoó. E koumor mouzur uore hotá hoitó udda muckil. Ehón fara zagói nizore kuli. De asé gorédde, yíanor uore kissú ki gorédde. Ítara autonomous hoódde, cis yían tuadde. Cúkkurbaror report híbar mazé kula hale yían de asé BBC ye tuliyóre ainné de, híntu ónorare fúnaidde. Ki hoódde ín ónora yó fúniso. Ítara autonomous hoódde ba uggúa hawai hókumot ya noóile uggúa garaiya hókumot, tarár gín tará híba tuadde. Obama uggúa zodi mesalor toror uore, hítara hoódde, mesalor toror uore zodi uggúa báfito saádde óile, UWSA, zibá niki Wa koum en hoór. E Wa koum íba 1989 mazé de asé foida goijjé, banaiyé Wa koume. Íbaye hé sulat mazé zibá sorkar accíl, sorkar íbar fóti zaiyóre, ettefak óiyore, tará tará, mani, tuáñra nogot fati, sorkar fati, añára bagi fati. Añára, añárar gán añára hókumot goríyum, tuáñrar gán tuáñra hókumot goríba. Ó, añára hono Bormattú sir ói zargói de héen no, tuáñra yó Añáráre síra gorí noidde, añára síra noóiyum, bas hókumot síra de, tuáñrar gín tuáñra, añárar gín añára, bekkún Bormar gín solibó de. Otonomas hoódde cis yían endilla tuadde. Hone hoódde uggúa American. Arakan Army AA အဖွဲ့က ကောင်စီတပ်တွေနဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA ကြား လက်ရှိစစ်ပွဲအခြေအနေအပေါ် ဘယ်လိုဆန်းစစ်ထားပါသလဲခင်ဗျ။ So since November last year, the Arakan Army, you know, started attacking military positions again. ပြီးခဲ့တဲ့နှစ် နိုဝင်ဘာလကစပြီး Arakan Army AA အဖွဲ့က မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ စစ်စခန်းနေရာတွေကို ပြန်ပြီး တိုက်ခိုက်ပါတယ်။ အဲဒီနောက်ပိုင်းမှာတော့ ချင်းတောင်ပိုင်း ပလက်ဝကစလို့ သံတွဲအထိ ကျယ်ပြန့်လှတဲ့ နယ်မြေဒေသတွေ Íte hoódde goto bosór Novembor ottú lóti cúru goríyore e bagiye Borma sorkarore Marat mazé de asé, Folowattí dóri cúru goríyore Tendoi foijjonto loi félaiye. ထိန်းချုပ်လာပါတယ်။ အခုဆိုရင် ရခိုင်ရဲ့တောင်ဘက်အစွန်ဆုံးဖြစ်တဲ့ ဂွမြို့နယ်ထဲမှာပါ တိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေကြပါပြီ။ Ehón Mogor Rakhaingor de asé akéri hissar mazé zibá niki Tongu mazé fight ókkol, Gua ókkol, Guar mazé de asé fight ókkol ódde asé. အတွက် ရခိုင်ထဲက စစ်တွေလို၊ ကျောက်ဖြူလို၊ အနောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ရှိတဲ့ အမ်းလို နေရာနည်းနည်းလေးမှာပဲ တိုးဟိုးလို့ခေါ်ရမယ့် ခြေမလေးတစ်ကုတ်စာ ကုတ်ကပ်ပြီး ကျန်နေတဲ့အခြေအနေပါ။ ကျွန်တော်တို့ Borma ókkol kissú kissú zagar mazé, ó mani duwa gorí kissú roiyé en hoilé buzá za, bekkún giyói. စစ်ထားတာကတော့ ရခိုင်ရဲ့ 80 ကနေ 90 ရာခိုင်နှုန်းထိအောင် AA က ထိန်းချုပ်ထားပြီးပြီဖြစ်ပါတယ်။ Arkanor 80 óite 90 fisod zagare Moge kontrol gorí félaiye en hoilé buzá za, kontrol gorí félaiye already. ခင်ဗျားသိတဲ့အတိုင်း ရခိုင်မှာ ရိုးမတောင်တန်းကလည်း တနံတလျားရှိနေတာကြောင့် နေရာအားလုံးကို အတိအကျနဲ့ ဘယ်နေရာက ဘယ်သူ့လက်ထဲမှာဆိုပြီး ပြောဖို့တော့ ခက်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ Ruma Tong hoódde e mura ibar Rakhain Ruma Tongor matáttu lóti cúru goríyore, ó matá de matá, hon matá har átot hoódde yián hoité tokolif ór. Fura saf hoi no zani no farir étalla. ရပ်ရွာတွေ၊ မြို့တွေအပေါ် မူတည်လို့ ခြုံငုံပြီး ပြောနိုင်တာကတော့ နေရာအများစုဟာ အခုဆိုရင် AA ရဲ့ ထိန်းချုပ်မှုအောက် ရောက်သွားပြီဖြစ်ပါတယ်။ Beci issa zagar AA bagir átot. ရခိုင်မြောက်ပိုင်းမှာ တိုက်ပွဲတွေ ဆက်ဖြစ်နေတဲ့ နေရာတချို့လည်း ရှိပါတယ်။ အဲဒါ ရိုဟင်ဂျာတွေ နေကြတဲ့နေရာတွေဖြစ်ပြီးတော့ အားလုံးရဲ့ သတိထားစောင့်ကြည့်မှုလည်း ရှိနေပါတယ်။ Beci issa zaga Rohingya táke de zagar mazé, Rohingya táke de zaga ókkol, ó mazé zaga ókkol de asé, e bagir átot. Iín hoódde honnúa hoi fare né? Itiya. ဘူးသီးတောင်ကို AA သိမ်းပိုက်ခဲ့ပြီးတဲ့နောက် မောင်တောကိုလည်း ဆက်ပြီး ပိတ်ဆို့တိုက်ခိုက်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော်တို့ စကားပြောချိန်အထိတော့ အဲဒီမောင်တောဒေသထဲက နေရာတချို့ဟာ ရခိုင်မြောက်ပိုင်းတစ်ခုလုံးမှာ စစ်ကောင်စီတပ်တွေ ရှိနေသေးတဲ့ နောက်ဆုံးလက်ကျန်နေရာ ဖြစ်ပါတယ်။ Busidong hoódde yían ó de asé Mogor átot foóñsiyói, ehón Mondu yó Mogor átot foóñsibálla bóliyoré bicí hañsá hañsá óiye. လုံးကို AA က ထိန်းချုပ်ထားပြီလို့ ပြောနိုင်ပါတယ်။ Effectively, Arakan Army controls the whole border with Bangladesh. I've noticed that particular term you have given. ရခိုင်အရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး ICJ ကနေ အခုနောက်ဆုံးထုတ်ပြန်တဲ့ တော့မြတ်အစီရင်ခံစာခေါင်းစဉ်ကို Breaking Away ဆိုပြီး ပေးထားတာ သတိထားမိပါတယ်။ ဒီဝေါဟာရကို တရုတ်က ထိုင်ဝမ်ကို သူတို့ရဲ့ breakaway ပြည်နယ်အဖြစ် သဘောထားတယ်ဆိုပြီး သုံးနှုန်းတာမျိုးတွေလည်း ရှိပါတယ်။ ဒီတော့ သီးခြားလွတ်လပ်ခြင်း Breaking Away ဆိုတဲ့ ခေါင်းစဉ်မှာ ဘယ်လိုနိုင်ငံရေးအဓိပ္ပာယ်မျိုး ရှိပါသလဲခင်ဗျ။ နိုင်ငံရေးဆိုင်ရာ အဆင့်အတန်းတစ်ခုခုကို တော့အနေနဲ့ ရည်ညွှန်းလိုတာမျိုးလား။ Indicating any sort of political status by using that term. Ítar nam óilde Tom bóle, Tom. Tom. Toh Mogor, Rakhaingor, are Rakhaingor yíanor hálot loiyóre de asé ICJ ttu ekkán bicí hora ekkán cis nelaiyé, yían maincé buzí no farer. Mani lekká ekkán, statement ekkán diyé de yían maincé buzíte muckil ór, yían ekká gorí ere báñgi dibálla, yían ki de yían, yíanor motolob ki, yían óibo de ki? Kiyá, China rinti Taiwanor motolob loiyóre híkka doca guredde híin hoiyé de né, iín hoiyé de. Particularly, Tom. No, I don't think that it has a particular meaning in that context. I think what we are talking about is the Arakan Army taking control of အဲဒီလို တရုတ် ထိုင်ဝမ် အခြေအနေနဲ့ နှိုင်းယှဉ်ပြောတဲ့ context မျိုးနဲ့ အဓိပ္ပာယ်တစ်စုံတစ်ရာကို ဒီအစီရင်ခံစာရဲ့ ခေါင်းစဉ်က ညွှန်းဖော်နေတာ မဟုတ်ပါဘူး။ China de Taiwanor mosala ar yián Arkanor mosala loiyóre tiniyanottí maáni neledde héndilla hono mosala eçé uçí nuaiyér. Kiyá Arkanor mosala eddoilla, China Taiwanor mosala eddoilla. ကျွန်တော်တို့ပြောနေတာကတော့ အခုချိန်မှာ ရခိုင်ရဲ့နယ်မြေအားလုံးနီးပါးကို AA က ထိန်းချုပ်ထားနိုင်ပြီဖြစ်တဲ့အတွက် Añára ehón hoóidde ki Arkanor zaga beci issáre AA bagiye dóri félaiye hísafe. နိုင်ငံရေးအရလည်း အလုံးစုံကိုယ်ပိုင်စီမံပြဋ္ဌာန်းအုပ်ချုပ်နိုင်တဲ့ autonomy မျိုးရှိလာတဲ့အခြေအနေကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Mani naingari buddí hísafe goríyore sailé, mani ítara autonomous dol goríyore, ítara en goríyore control gorédde dahá zar. ဒါဟာ ပြည်မအစိုးရ၊ ဗဟိုအစိုးရတရပ်ရပ်ရဲ့ အာဏာစက်အောက်ကနေ သီးခြားကင်းလွတ်တဲ့ အုပ်ချုပ်မှုကို ဆိုလိုတာပဲဖြစ်ပြီးတော့ AA က ရခိုင်ကို သီးသန့်လွတ်လပ်ရေး ကြေညာလိမ့်မယ်လို့ဆိုပြီး ရည်ညွှန်းပြောတာ မဟုတ်ပါဘူး။ AA အဖွဲ့ Yá sóiya dui tuledde hoódde, AA ye hoódde, AA ye mani Arkanore ítara tikra ucók goríbo de héndilla system íba no, en hoito saádde yá. Héndilla system íba no. က သူတို့အရယူမယ့်အရာဆိုပြီး ပြောထားနှင့်ပြီးဖြစ်တဲ့ ရခိုင်ကို ကိုယ်ပိုင်စီမံပြဋ္ဌာန်းအုပ်ချုပ်နိုင်မှုကို ဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလိုအခြေအနေမျိုးကို ရောက်လာအောင်လည်း AA က တော်တော်လေး ခက်ခက်ခဲခဲနဲ့ အချိန်ယူပြီး တည်ဆောက်ကြိုးပမ်းခဲ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ítara beci, dase time loiyóre, beci kucíc goríyore, cis yíanoré gorér. Or နယ်မြေဒေသဆိုင်ရာ ထိန်းချုပ်စိုးမိုးနိုင်စွမ်း ရှိလာခဲ့ပေမဲ့ သီးခြားဆိုတဲ့အရာမျိုးက ဘယ်လိုအခန်းကဏ္ဍတွေမှာ ဘယ်လိုအတိုင်းအတာ ပမာဏမျိုးအထိ လက်တွေ့ဖော်ဆောင်ဖို့ ဖြစ်နိုင်မဖြစ်နိုင်ဆိုတဲ့ စိန်ခေါ်ချက်တွေကိုလည်း AA အနေနဲ့ ရင်ဆိုင်ကိုင်တွယ်သွားရ Mani zaga ba zaga ítara kobza gorér hísafe ítarattú uáno fec gora forer, uáno mukabela gora forer, koume tara tara ke thani cuni duniyaye hotá hoódde híino ítarattú sóola duk fadde, ítara dase híino sóola forer ítarattú. ရှိပါတယ်။ တချို့ကဏ္ဍတွေမှာ ရခိုင်ဟာ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ တခြားနေရာဒေသတွေနဲ့ တော်တော်လေး နက်နက်ရှိုင်းရှိုင်း ဆက်နွယ်ပတ်သက်နေပါတယ်။ အဲ့လို ပြည်မနဲ့ ရခိုင် Kissú zagar mazé Borma dase, Arkan dase Bormar oinno kissú zagar loiyóre miledde héndilla asé. ဖြစ်တာတွေ၊ အသစ်လုပ်တာတွေ ဆောင်ရွက်ဖို့ မလွယ်ကူနိုင်ပါဘူး။ ဥပမာပြောရရင် လျှပ်စစ်နဲ့ ဖုန်းလိုင်း၊ အင်တာနက်လိုင်းတွေ အပါအဝင် telecommunication ကဏ္ဍရဲ့ အခြေခံအဆောက်အအုံတွေဟာ သီးခြားဖြစ်မနေပါဘူး။ သုံးစွဲနေတဲ့ ငွေကြေးစနစ်ဆိုလည်း အဲ့ဒီအတိုင်းပါပဲ။ ဒီတော့ AA အနေနဲ့ သီးသန့်စီမံအုပ်ချုပ် Mani ítara lain wagaira sorkari besorkari, foicá thiañ, telifón melifón, karun marun beggún ítara solaibo dode. Ítara sira uggúa, ítara ki tuadde, Bandorbonor mazé uggúa Bandorbonore Bangladecor sorkare Bandorbonore uggúa sira gorí diye. Tuáñra sorkar bañdí eçé tuáñra sologói. Endilla eri. Age ပိုင်ခွင့် autonomy ရဲ့ အဆင့်အတန်းကို တော်တော်လေး မြင့်မြင့်မာမာ ကျင့်သုံးလာနိုင်သည်လို့ ဆိုဦး မြန်မာပြည်မနဲ့ ဖြတ်တောက်ရခက်မယ့် အဆက်အဆက် အခန်းကဏ္ဍတွေလည်း ရှိနေပါတယ်။ To become sort of de facto governing authority. ULA/AA အနေနဲ့ ရခိုင်ကို လက်တွေ့အရ စီမံခန့်ခွဲအုပ်ချုပ်မယ့် de facto အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာပိုင်တွေအဖြစ် လုပ်ဆောင်ဖို့ရာ သူတို့ဆီမှာ လုံလောက်တဲ့ ရင်းမြစ်တွေ၊ စွမ်းရည်တွေ ရှိတယ်လို့ မြင်လား။ သူတို့ကိုယ်သူတို့ လုံလောက်အောင် ပြင်ဆင်ထားတာ တွေ့ရပါသလား။ So the political Arkanore ULA de AA ye dunúwaye miliyóre ókcok goríbo de héddure, héddure ítarattú capacity asé né, ítara kulai faribó de héndilla honó surot asé né? Asé de ín loi ítarattú kulaibó né, gorí faribó né ókcok, mani ítara control gorí raái faribó né? Uite óiye de model that Arakan Army leaders normally refer to for what they're trying to achieve is the United Wa State Army on the other side of Myanmar. AA ရဲ့ ခေါင်းဆောင်ပိုင်းက ရည်ညွှန်းလေ့ရှိတဲ့ နိုင်ငံရေးပုံစံ political model က ဘာလဲဆိုတာကို ကြည့်ရင် တနည်းအားဖြင့်တော့ သူတို့ ဘယ်လိုပုံစံမျိုး တည်ဆောက်ချင်တာလဲဆိုရင် ဝပြည်သွေးစည်းညီညွတ်ရေးတပ်မတော် UWSA ရဲ့ ပုံစံ AA r pongzeng, AA r dase design óiye de, ítara naingare political issue, ítara system óiye de, ki, kengori goitto saádde hoódde óile, ítara Wa koumor pongzeng loiyóre goitto saádde, beggún ítarar ókcore bái añárar, endilla. မျိုးလို့ ပြောနိုင်ပါတယ်။ ဝဒေသဆိုတာကလည်း ရခိုင်နဲ့ဆိုရင် မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ တစ်ဖက်တစ်ချက်စီမှာ အလှမ်းကွာလှတဲ့ နေရာတွေမှာ ရှိကြပါတယ်။ UWSA အကြောင်း နည်းနည်းပြန်ပြောင်းပြောရရင် အဲ့ဒီအချိန်က အာဏာသိမ်းစစ်အစိုးရနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးသဘောတူမှုရခဲ့တဲ့ 1989 ကစလို့ UWSA ဟာ ဝဒေသကို ကိုယ့်လက်ကိုယ့်ခြေနဲ့ အပြည့် 1989 mazé UWSA hoódde híbaye, 89 mazé dase, héñtte zibá powershali sorkar accíl, Ana Singh Gujja, híbaye, íbare dase loiyóre ettefak óiyoré dase ítara nizor gín nize autonomous loiyóre, nizor gín nize power banaiyóre, héngoriyóre, ítara sorkar loiyóre ettefak gorí félaiye. ဟို စီမံအုပ်ချုပ်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံကနေ ခွဲထွက်တာမျိုးတော့ မလုပ်ပါဘူး။ Bormattú neeli zargói de, Bormar tolottú neeli zargói de héndilla no, ítarar bútore táibo, ín ki óibar né, ín bail, ín óilde bail. Ín basibólla saádde. Cokól andár ói giyé de basibólla saádde. ဒါပေမဲ့ ဝဒေသကို သူတို့ပဲ အလုံးစုံ စီမံဖန်တီး အုပ်ချုပ်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီပုံစံ နိုင်ငံရေး မော်တော်မျိုးကို Wa hóde yíanoré ítara yó cúk gorédde, Borma hókumot nái, ítara naingaré penti gorí zeéngorí gorí fare héngorí goré. ကွဲပြားတဲ့ အချက်တွေက ကြီးမားပါတယ်။ ဝဟာ တရုတ်နဲ့ အဓိက ထိစပ်နေတာဖြစ်ပြီး ထိုင်းနဲ့ ထိနေတဲ့ နယ်စပ်ဒေသတွေလည်း ရှိပါတယ်။ Wa hóde íba de asé Arkan loiyóre borabor no, ítara Cinar loiyóre bicí hát, sáit íba faiyé, mozbuti sáit. Ar de asé Taiwan loiyóre, de asé kintu loiyóre bicí sáit faiyé. Engo ki Taiwan hoiló ne Thailand hoiló. Toi ítara loiyóre de asé sáit faiyé. Toi Cinaiye de asé ítarare kaár unoite cúru gorí beggún der hoór. အခြေခံအဆောက်အအုံတွေကို တရုတ်နဲ့ကြား အတူတကွ ရောထွေးစပ်ယှက် တည်ဆောက်ထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ကတော့ အဲဒီလိုမျိုး အိမ်နီးချင်း တခြားနိုင်ငံတစ်ခုခုနဲ့ ရောထွေးတည်ဆောက်ထားတာမျိုး မရှိပါဘူး။ Rakáin ódde íbaye de asé héndilla honikiyór fóti sáñti goríyoré, honikiyótti modot loi sistem loi gorédde, goríbo de héndilla honó kissú nái. ကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုပဲ ရခိုင်ထဲက အဓိက အခြေခံအဆောက်အအုံတွေဟာ မြန်မာပြည်မပေါ်မှာ တနည်းအားဖြင့် နေပြည်တော်ကို ချုပ်ကိုင်တဲ့ အာဏာပိုင်တွေရဲ့ စီမံခန့်ခွဲမှုအောက်မှာ ရှိနေတာတွေအပေါ် မှီခိုရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ လျှပ်စစ်နဲ့ telecommunication Ítara hotá óiye de ki, añára goríyum, ódde Naypyidaw olar tole tákiyum. Yá íba gom kuwalaiyóre gólor goi de. No? Mani ítara hoódde ki añára goríyum, Naypyidaw olar tole tákiyum, gom kuwalai gólor goi de, gólileyó, de asé uitará kobul gorér né, éilla ekká hotá. Ar kobul ká no goittó, hítara héen hoiyóre, zettót Ruáingaré mari no fare, tóile taráttu yían kobul gorí féla foredde. Motolob héndilla taráttu kobul gorí féla foredde, honó rasta nái de. Motolob héndilla ódde. Uitarár tole táikkum de añára, autonomous dito hoó añáráre, en hoódde ri. ကဏ္ဍကို ဥပမာပေးပြောရတာကလည်း အဲဒီကဏ္ဍတွေဟာ ခေတ်သစ်နိုင်ငံ modern state တစ်ခုရဲ့ မရှိမဖြစ် အခြေခံလိုအပ်ချက်တွေ ဖြစ်နေလို့ပါပဲ။ ဝကျတော့ အဲ့ဒါတွေကို တရုတ်ဆီကနေ ရနေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့သုံးတာ တရုတ်ဖုန်း SIM card ဖြစ်ပါတယ်။ တရုတ်ငွေကြေးကို Wa ókkole beggín far, model zobanar, ehón asé de zobanar zedún subida, osubida asé, SIM card Cinattú estemal gorí farer, karun Cinattú estemal gorí farer, bekkún Cinattú estemal gorí farer, ítara far. Yían de asé añára fainné. သုံးပါတယ်။ လျှပ်စစ်လည်းပဲ တရုတ်ဘက်က ရပါတယ်။ Karun. ဝအနေနဲ့ တရုတ်အပေါ် မှီခိုလို့ ရနေပေမဲ့ AA အနေနဲ့တော့ ဒီအခန်းကဏ္ဍတွေ အလုံးစုံ ပြည့်မြောက်လည်ပတ်နိုင် AA ókkolor loiyóre de asé héndilla Bangladec ó India yó honikiyé gorédde nái. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပေါ်မှာဖြစ်ဖြစ် အိန္ဒိယပေါ်မှာဖြစ်ဖြစ် မှီခိုနိုင်မှာ မဟုတ်ပါဘူး။ Héndilla hát sáñt dibó de héndilla nái. အုပ်ချုပ်ရေးနဲ့ ဝန်ဆောင်မှုယန္တရားတွေ ရေရှည်သဘော ခိုင်မြဲလည်ပတ်နိုင်တဲ့နေရာ ဖြစ်အောင် လုပ်ဆောင်ဖို့ရာ AA အတွက် ရင်ဆိုင်ဖြေရှင်းရမယ့် အခြေခံအကျဆုံးနဲ့ အကြီးမားဆုံး စိန်ခေါ်ချက် ဖြစ်ပါတယ်။ စီးပွားရေးကဏ္ဍပိုင်းမှာလည်း စိန်ခေါ်ချက် ကြီးမားနိုင်ပါတယ်။ ရခိုင်လူထုအများရဲ့ စီးပွားရေးက စိုက်ပျိုးရေး၊ ငါးဖမ်းလုပ်ငန်းနဲ့ ကုန်သွယ်ရေးတို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Toh hálot beci hóraf ói giyé, Mog ókkolor saifi, Mog ókkolor ham de asé, auzubillahi minash shaitan, yar agottú hoódde ki añára sarí mikkáttú héndillattú musibotot fori giyí goi. Toi ehón añárar maincór ham, añárar zetót honikiyé India ye Bangladece honikiyé modot nogoríbo, honikiyé noilla geheri taalukat nái, geheri taalukat accíl. Ye khalgate jawani, Bangladecot polot thotto polot ói giyói de, étella. Toh taalukat nái, geheri taalukat nái añáráttu. Toh añára keén goijjúm yá, étella añárar koumor bizinis óiye de ál gorón, mas dóron, ar diyan sairgán faile bizinis tizinis gorón. Toh ehón añára báfi saidde ki óile gom óibo. ကြီးမားနိုင်ပါတယ်။ ရခိုင်လူထုအများရဲ့ စီးပွားရေးက စိုက်ပျိုးရေး၊ ငါးဖမ်းလုပ်ငန်းနဲ့ ကုန်သွယ်ရေးတို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကဏ္ဍတွေမှာလည်း မြန်မာပြည်မထက် အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေကြား ကုန်သွယ်ရေးအပေါ်မှာပဲ အလုံးစုံ မှီခိုအားထားသွားမယ်ဆိုပြီးတော့လည်း လုပ်လို့မရနိုင်ပါဘူး။ Mani añára zodi añárar koume Mog ókkol eriya zodi se Borma sára oinno mikká zaiyóre añára besakina gorí, India Bangladecot besakina gorí, sistem banaiyóre bizinis gorí soliyum hoódde híba ói no fare. စစ်ပွဲတွေ ပြန်ဖြစ်ကတည်းက စစ်တပ်က ပြည်မနဲ့ ရခိုင်ကြားက ဝင်ပေါက်ထွက်ပေါက်တွေကို ပိတ်ဆို့ပစ်လိုက်ပါတယ်။ Mani larái ódde héçe bútore militari ókkole laráir mazé de asé gola nela rasta zedún asé beggún bon gorí diyé. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်၊ အိန္ဒိယတို့နဲ့ကြား ရခိုင်ပြည်နယ်တစ်ခုလုံးစာ အတိုင်းအတာပမာဏနဲ့ ကုန်သွယ်ရေးလုပ်နိုင်မယ့် အခြေခံအဆောက်အအုံမျိုးလည်း ရှိမနေတဲ့အတွက် ရခိုင်ကလူအများ အတော်လေး အတိဒုက္ခရောက်ကြရပါတယ်။ Mani Indiyar loi ore duraduri gorí ore bizinis gorí solibálla hí rasta yían nái hísabe Mog ókkolóttu bicí tokolif ór. စီးပွားရေးအရ အောင်မြင်အောင် လုပ်ဆောင်ဖို့ဆိုတဲ့ လုပ်ငန်းတာဝန်ကို AA အနေနဲ့ အတော်လေး ခက်ခက်ခဲခဲ ထမ်းဆောင်သွားရနိုင်ပါတယ်။ Toh bizinis gorí ore solibálla koumoré cúzuk dite yían ó ítarattú bora muckil ór. AA ဘက်ကလည်း အဲဒီလို စိန်ခေါ်မှုတွေ ရှိလာမှာကို ကြိုတင်ပြီး တွက်ဆထားနိုင်သည့်တိုင် လုပ်စရာနည်းလမ်း၊ ရွေးစရာနည်းလမ်းတွေကလည်း အကန့်အသတ်နဲ့ ဖြစ်နေပါတယ်။ Yíanolla bóliyoré AA ye óil dórim né bol dórim, ítara ki dórim né ki gorim, yían ítarattú mosibot ór. နေပြည်တော် စစ်ကောင်စီနဲ့ကြား ဆက်ဆံရေးကောင်းမွန်နေတဲ့ အိန္ဒိယလို အိမ်နီးချင်းနဲ့ ဆက်ဆံရေးတိုးချဲ့နိုင်မယ့်နည်းတွေ ရှာရမှာလား၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့ ဆက်ဆံရေးခိုင်မာအောင် တည်ဆောက်ရမှာလား၊ သိပ်ပြီးမလွယ်လှတဲ့ နည်းလမ်းတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ Yá ki hoór, yián óilde kula hale hotá yián. Mane Naypyidaw loiyóre añára ki sásain goríyoré, en goríyoré solibólla kucíc goríyum, náki India Bangladec loiyóre sásain goríyoré héngila soli goríbolla kucíc goríyum, yián óilde boro musibotor mazé añára. Óine? Toh, yar baade hoódde, ede lori gel goi. Toh yar baade hoódde koumor supporter amozin koume hondila goittó sar, héndila goille goríyum deri. Ki Naypyidaw loi sásain goríyum, náki ubar loi goríyum? Hotá yián to bon gorí felair, hotá beci, moiror nuwaz zar goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián rokóm gorí fikir gorí só, sokol hal óiye diba modde théli baronno só kessú. Ibattú maillam diya.